Еицырдыруа аԥсуаа рышәҩы аԥҵан 1987 шықәсазы. Иара иалаз еибашьцәа Кавказтәи ашьагәыҭуаа рҽылатә дивизиа Ачерқьес полк иалахәны хатә гәаԥхарала еибашьуан актәи адунеизегьтәи аибашьраҿы. Ашәҩы алахәылацәа рыԥсадгьыл ахь ианыхынҳә иалалеит Нестор Лакоба инапхгарала еиҿкааз анхацәа рдружина Кьараз. Астолгьежь аартуа Дырмит Гәлиа ихьӡ зху аԥсуа ҭҵааратә институт аиҳабы Арда Ашәба иазгәеиҭеит уи агәыԥ ҳҳәынҭқарра алахьынҵа аӡбараҿы иалнаршаз шырацәоу. Имҩаԥааго столгьежь азкуп Кьараз шәышықәса ахыҵра. Иҵабыргуп, шәышықәса хәыҷык нахыҳәҳәахьеит, аха Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада адҵас иҳаиҭаз ҵыԥх анагӡара азыҳәа маҷк ҳахыԥеит, избанзар еиуеиԥшым амзызқәа ыҟан. Ус еиԥш уи Кьараз иаанарԥшуа аҵакы, Кьараз иамоу ауасхыр ҳаԥсуа ҳәынҭқарра аргылараҿы, ҳаԥсуа жәлар хацәнамырха, жәлар рлахьынҵа аӡбараҿы ирылдыршаз, уи аамҭа ыҟамызҭгьы иахьа ҳҳәынҭқарра аргылараҿы шаҟа ахьысҳара аиуаз, убри аҵакы аазырԥшуа, урҭ иалахәыз Кьараз ахаҭа аиҿкаара инанагӡаз ароль азы ааԥхьарақәа ҟарҵеит Аԥсны Аҳәынҭқарра аиҳабыра рахь иргылазарц абаҟа ҳәа. Нестор Лакоба инапхгарала еиҿкааз анхацәа рдружина Кьараз 20-тәи ашәышықәса алагамҭазы аԥсуа жәлар рмилаҭ хақәиҭратә қәԥараҿы рлагала рацәан, дара ақырҭуа меншевикцәа ирҿагылан иқәԥон. Астолгьежь аҿы иазааҭгылан аханатә агәыԥ аиҿкаара шымҩаԥысуаз атәы. Кьаразаа изҿыз, иаҵанакуаз иззымдыруа аӡә дыҟоуп ҳәа сыҟам, еиҳаракгьы анаука знапы алаку. Уи иааԥҵәаны иуҳәозар, Аԥсны ахақәиҭра, ажәлар рхақәиҭразы иқәԥоз уаауп. Ахеидкылара аҭахын, абџьар аус шьҭыҵит. Избан акәзар, аҭагылазаашьа усгьы ҟалеит. Ақырҭцәа аалаган 1917 шықәсазы ноиабр азы Аԥсны иақәлеит. Аԥсны ианақәла, аԥсуа жәлар ргәы камыжьӡакәа абри абџьар шьҭыхра ашҟа рхы дырхеит. Декабр азы Кьараз еиҿкаара аус иазкны ауп Џьырхәа изеиқәшәаз 17 шықәсазы. Ареволиуциатә гәыԥ Кьараз аиҿкааҩцәа дыруаӡәкын актәи адунеизегьтәи аибашьра иалахәыз, ареволиуциа аидеиақәа ирзықәԥоз Уасил Лакоба. Аиԥылараҟны ирзааҭгылеит иара дызлахәыз ахҭысқәа. Журналистк иаҳасабала аинтерес сыман зны. Сырҿцәажәеит Ҳагәшьы Кабаҷеи Гыс Бакәынеи. Абарҭ иргәалашәаз ауп исҳәо. Уасил Лакоба Кьаразаа иманы аменшевикцәа данырԥылоз Бзыԥ ашҭаҿы Гыс Бакәын исеиҳәаз. 16 шықәса схыҵуан сара убасҟан, иҳәеит. Уасил Лакоба дмиасыр ҟаломызт Алада Гагра араион ашҟа. Зыхьҿала акәын ишаауаз мҩахәасҭа. Урыстәы акәын ишаауаз Нестор Лакоба ар иманы. Арҭ иԥылон, Бзыԥ ашҭа иԥылар акәын ишыҟаз, аха аӡы узыруа иҟамызт. Ацҳа ахҵара иаҿын, аха ацҳа ишықәнагаз ихӡамызт. Ҳагәшь Бедраҟ ҳәа дыҟан, аҩныргылара даҿын. Бедраҟ иҩны иргылаз абжа аӷәы амхны инаганы ацҳа ақәырҵеит, Кьаразаа ақәыргарц, ықәлара азыҳәан. Ус егьыҟалеит. Аиԥылара иалахәыз аҵарауаа иазгәарҭеит ареволиуциатә гәыԥ Кьараз атәы зҳәо аусумҭақәа шыҟоугьы, уи иахьынӡахәҭоу ирҵаулан ишыҭҵаам. Амра Зарандиаԥҳа, Стеԥан Мартиросиан, Аԥсуа телехәаԥшра.